G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo bon yehˬ hk'aw mui a ve chaw teˇ g'aˇ le le leh awˬ ha hk'aw lo nyi chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ k'a ve awˬ ha awˬ hoꞈ awˬ heˆ te leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htaw laˇ tawˇ yaw laˇ. Nawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo yaw laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaꞈ la ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, bon kanˉ shehˉ kanˉ te la kuiˬ awˬ hk'aw lo kaˇ maw jaˇ ve, lawˇ ve k'oˆ ve hk'aˆ teˇ hk'aˆ cawˬ le. Ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ k'o, teˇ moˍ teˇ htaˇ k'o teˇ geh ve yoˬ. Ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ, teˇ nyi nyiˇ nyi shehˆ nyi awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve pa taw gaˬ-oˬ le. Chehˇ kuiˬ daꞈ ve yaꞈ k'aw haˍ ve k'oˆ ve mehˆ law k'o, chehˇ kuiˬ daꞈ ve awˬ ti, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve lawˬ le. Neˇ hk'awꞈ k'o yawˇ hui hpaˆ nyiˇ chi teˇ awˬ viˉ nyi laˇ awˬ shiˍ yaˇ kaꞈ nawˉ kaˬ lo bon pawehˇ te tuˬ k'oˆ a paˆ, chehˇ kuiˬ daꞈ ve, chehˇ pyawˬ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve lawˬ. Chehˇ sha le nawˉ kaˬ lo G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hk'aw leh มนุษย์จะต้องรับผิดชอบในถ้อยคำเหล่านั้นในวันพิพากษา Htaiˇ ve k'o le, Laˇ-oˬ ve k'o hk'e leh, nawˬ hui awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jeˬ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ htaꞈ a nyi ma heuˆ ve le. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw le ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. Ngaˬ Liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ cawˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ ca k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ-oˬ yaˇ chi maˇ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw, tawˇ ca yaw baˬ chehˇ ve, ca yaw teh chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve, chi hk'e maˇ dawˇ nyi ve pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaw ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a hk'e le g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a hk'e le ceh te g'aw baˬ k'ai ve k'o, aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ a ve le. Chi hk'e maˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ le. Chi hk'e k'oˆ leh ngaˬ aˬ htoꞈ ma heuˆ la ve le. Chi hk'e k'oˆ leh ngaˬ aˬ htoꞈ ma gu cawˇ ve le. Tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ meh G'uiˬsha meh aˬ ma te chi hk'e te yaw ve le. Yawˇ G'uiˬsha yaˇ-oˬ le. Chaw yaˇ maˇ heˆ vaˬ. Ngaˬ hui chi hk'e maˇ te dawˇ nyi k'o, g'aw k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬ Liꞈ hpu g'aw k'o, g'aw peuˬ ve aꞈ ceh ngaˬ hui hk'e te yuˬ ve pa taw leh, hk'e ngaˬ hui tawˇ yaw ve kaꞈ ngaˬ hui yaw peuˬ ve aꞈ ceh ngaˬ hui chi hk'e te cuˇ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh teꞈ chiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw peˬ pa ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ la ve, teꞈ chiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo na g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ la ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui te laˬ jaw meuˍ ve hk'e le te leh ngaˬ hui a yiˇ maˇ yuˬ leh k'o, awˬ caˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh nawˬ ngaˬ hui maˇ, ngaˬ hui a yiˇ maˇ te-o le. Awˬ lawn k'o yaˇ gaˬ laˇ k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a caˇ tuˬ yoˬ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ nyi cawˇ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ caˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui caˇ ve awˬ oˇ ve awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma ve awˬ le, aˬ htoꞈ ma ve awˬ chiˇ le, ngaˬ hui hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ. Ngaˬ hui chi hk'e maˇ te dawˇ. Awˬ caˇ ve k'oˆ k'o peu eˬ ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ caˇ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui maˇ chi, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ cawˇ le. Awˬ caˇ cawˇ ve k'o ngaˬ hui maˇ caˇ cawˇ ve, oˇ hk'e ve le. Ngaˬ hui awˬ caˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ law k'o, hk'e k'o ngaˬ hui tawˇ yaw chehˇ ve chi hk'e le ve ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh chi hk'e te yaw baˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, tawˇ yaw leh a yiˇ maˇ te leh chi hk'e te yaw baˬ ve pa taw, bon lawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ k'awꞈ te leh hk'e te lawˬ baˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ ceˬ hk'e le ngaˬ hui te yaw chehˇ ve, ngaˬ hui te yaw ve, te lawˬ ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e te piˇ, oˇ hk'e te piˇ, chi hk'e te, oˇ hk'e te k'oˆ leh tcuh ve k'o maˇ te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha maˇ te gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve cawˬ te piˇ, te laˇ te piˇ, te piˇ k'oˆ hk'e tawˇ hkawˇ hk'e ve hk'e a miˆ คำสั่ง naˉ tawˇ hkawˇ oˇ hk'e le hpehꞈ pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na k'o G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha คำสั่ง a miˆ tawˇ hkawˇ k'awꞈ yehˇ tuˬ ve maˇ heˆ le. Tawˇ piˇ hkawˇ yehˇ tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve laˇ awˬ hkawˇ k'o hk'e leh, lawˬ ve hkawˇ yehˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ maˇ dawˇ nyi leh, chi hk'e te te k'oˆ baˬ, chi hk'e te yaw baˬ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, ponˬ tuˬ ve, hpehꞈ tuˬ ve, biˇ tuˬ ve aꞈ ceh ngaˬ hui ca te teh ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'oˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ ve le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ ve le, chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi ve pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw shonˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui yaw baˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ chi pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ ehˉ 33 te 37 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ ka naˉ ehˉ 22 te leh yaꞈ la ve awˬ hk'aw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e ve g'a hkanˍ chehˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 22 yaꞈ la ve awˬ g'uˇ suhˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ neˇ jawˇmawˇ maˇ heˆ kaꞈ neˇ awˬ hoˉ tehꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ le, chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh neˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ g'a ve awˬ lawn k'o, yawˇ neˇ jawˇmawˇ leh, neˇ awˬ hoˉ leh tehꞈ k'oˆ leh, neˇ shehˍ hpaˇ leh tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ oˇ ve Hpaˍriˍsehˇ chi tawˇ chi hk'e te yaw piˇ chehˇ ve k'o, chi ve pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, Awˬ pa G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, Yaˇ hpu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a, Awˬ ha hpu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, caˉ leh awˬ hawˉ 33 k'awꞈ yaꞈ la leh 37 awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui tawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi tuˬ ve le, shaˍ tiꞈ te tuˬ ve tawˇ k'awꞈ yaw piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te leh Hpaˍriˍsehˇ chi teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ neˇ jawˇmawˇ k'oˆ ve le, maˇ heˆ kaꞈ neˇ awˬ hoˉ, maˇ heˆ kaꞈ neˇ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ leh, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ ve, Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e leh htaꞈ maˍ daꞈ ve chaw mehˆ Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw, shu awˬ hk'oˆ viˉ ve, shu awˬ hk'oˆ cheuˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, shinˉ nyi hk'a dehꞈ ce ka ve chaw, teˇ chi pun teˇ pun hk'a dehꞈ te ve chaw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve chaw, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ a yeˇ te ve chaw, awˬ caˇ sheˍ htaˇ, awˬ caˇ te htaˇ laꞈ sheh maˇ tsuhˇ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ Liꞈ hpu htaꞈ yaꞈ ve k'oˆ ve chi hk'e shawˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh maˇ tsuhˇ leh awˬ caˇ ve kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ chi venˇbaˆ taˍ ve le. Teˇ chi pun teˇ pun maˇ te ve kaꞈ yawˇ hui a yeˇ te ve, nawˬ hui a ma te leh teˇ chi pun teˇ pun maˇ te ve le. Chi htaꞈ pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te maˇ g'a, laꞈ sheh maˇ tsuhˇ kaꞈ awˬ caˇ ve shinˉ nyi kaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a, teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ G'uiˬsha maˇ taˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le tawˆ la ve pa taw leh, Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'awꞈ pehˬ tawˆ la ve, yehˇ k'awꞈ ma le, pehˬ tawˆ la ve, daꞈ kehˬ ve chaw biˇ ve htaꞈ te g'a shehˍ te g'a paˍ teˇ moˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e le ve awˬ moˍ cawˬ tawˆ la ve k'o, Hpaˍriˍsehˇ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve, Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui awˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve, yawˇ hui awˬ cheuˬ ve le. Oˇ hk'e le ve chaw, awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ htaꞈ maˇ daꞈ hk'e ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh shu hk'oˆ viˉ ve chaw, ngaˬ hui awˬ hk'e leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e le te k'oˆ, oˇ hk'e le te ve chaw hpehꞈ ve k'o, Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chaw le. Oˇ ve htaꞈ maˍ daꞈ mehˍ mehˍ le. Saˍduˆkehˇ k'oˆ ve teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Faˍliˍsiˍ leh Saˍduˍsiˍ k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ mehˍ laˇ. Faˍliˍsiˍ leh Saˍduˍsiˍ k'oˆ ve, Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆkehˇ k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ mehˍ. Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh suh ve teꞈ tu la ve htaꞈ yonˍ ve, Saˍduˆkehˇ k'oˆ ve chi suh ve teꞈ tu la ve htaꞈ maˇ yonˍ, yawˇ kaꞈ nyiˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Daꞈ kehˬ ve chaw shawˍ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve, awˬ liˇ htaꞈ te biˇ ve chaw, oˇ hk'e le ve hk'a dehꞈ shawˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ hpawˇ ve htaꞈ ceh a yiˇ te leh, awˬ hk'aw hpawˇ ve a yiˇ maˇ te ve chaw lawˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh a yiˇ te leh awˬ hk'aw hpawˇ ve a yiˇ maˇ te ve chaw lawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. Suhˆ cehˬ chi awˬ hk'e leh, oˇ ve awˬ cehˬ hk'aˬ hk'e k'o awˬ shiˍ hk'aˬ hk'e tawˆ la ve, awˬ shiˍ a mawˬ k'o awˬ cehˬ a shiˍ ve hk'e yoˬ, awˬ cehˬ a mawˬ k'o awˬ shiˍ a mawˬ ve hk'e yoˬ, shiˍ ve hk'e yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ k'o mawꞈ k'aw hk'aw oˇ hk'e k'oˆ tawˆ la ve, awˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ k'o awˬ hk'aw kaꞈ oˇ hk'e cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te leh tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Hpaˍriˍsehˇ kaꞈ oˇ hk'e le ve, Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'e leh teˇ hkui tiˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ neˇ jawˇmawˇ neˇ awˬ hoˉ leh nawˬ neˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ g'a ve k'o, aˬ htoꞈ ma te yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ htaꞈ hkawehˉ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ caˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh, maˇ dawˇ nyi leh tawˇ hkawˇ chi yaw tawˆ la ve. Chi hk'e le ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ peu daꞈ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a ve mehˍ le. Shu te ve hk'e le kaꞈ ngaˬ hui maˇ ca te k'oˆ ve, shu dawˬ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ ca dawˬ k'oˆ leh ngaˬ hui hk'e ca te shawˍ tehꞈ chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ maw chehˇ ve awˬ hk'aw hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi law k'o, awˬ hk'aw hpawˇ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ Hpaˍriˍsehˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh chaw kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le. Ngaˬ hui k'oˆ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ mawˬ chehˇ ve, shiˍ chehˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, g'uiˬ law sha law awˬ hk'aw caˉ daꞈ ve neˇ awˬ lawn ngaˬ hui henˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Neˇ chi awˬ nawˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ ve maˇ shiˍ ceˇ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o. Le, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o nawˬ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ a ve nawˬ ve dawˇ hk'aˇ chi neˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve dawˇ hk'aˇ chi neˇ shiˍ ve law. Nawˬ ve dawˇ nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ a ve neˇ shiˍ ve law k'oˆ ve chaw, nawˬ k'oˆ hk'e jaˇ, nawˬ te hk'e jaˇ, nawˬ nyi hk'e jaˇ ve htaꞈ neˇ chi hk'e, awˬ chi hpaˇ chi ve dawˇ cawˇ ve law, chi ve nyi ma pfuhˇ ve law, chi ve nyi ma cawˬ ve law k'oˆ ve chaw, oˇ kaˬ lo shiˍ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ nyi ma awˬ hk'aw ceh dawˇ a ve htaꞈ tehꞈ tehꞈ neˇ awˬ to maˇ shiˍ k'o G'uiˬsha maˇ heˆ k'o le. Chi htaꞈ pa taw leh, k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw k'oˆ tawˆ la chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh shiˍ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, nawˬ tawˇ hk'aˬ hk'e yaw a ve ngaˬ tawˇ hk'aˬ hk'e yaw chehˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ ca g'aꞈ taˍ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'e leh venˇbaˆ yaˇ teˇ teˇ yoˬ le, G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o daꞈ ve kehˬ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ to shaˍ tiꞈ te cawˇ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ ve awˬ nyi gaˬ la laˇ htaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ a yiˇ te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve le. Teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a k'oˆ ve chi a yiˇ te tuˬ loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh awˬ hk'e leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, leuˆ yuˬ laˇ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ le, Hpaˍriˍsehˇ hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 17 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ. Nyi lo awˬ piˍ hk'a peu-eˬ awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ k'ai leh, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw hk'e maˇ k'oˆ le. Nyi lo awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tcuh laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw peˬ pa laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ htaˇ tawˇ yaw ve, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaˇ tawˇ yaw ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la-oˬ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ k'awꞈ yaw la piˇ loˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ awˬ lawn k'o, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ, awˬ piˍ hk'e le taˇ k'awꞈ te chehˇ loˬ. G'uiˬsha chi ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ suhˉ hpehꞈ la k'o, awˬ piˍ hk'e le maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve chaw laꞈ tcuh laꞈ haˉ pa g'a tuˬ haˍ ve k'o, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ 17 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ k'ai leh, chi hk'e k'oˆ ve mehˍ le. Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ Heˍlaˍsaˆ liꞈ bvuhꞈ ve ca nyi law k'o, tawˇ hkawˇ chi hk'e te yehˇ ve, laꞈ tcuh laꞈ haˉ mehˉ k'ai maˇ g'a. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ k'ai ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tcuh laˇ-oˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw. Hk'e k'o, awˬ piˍ mehˉ k'ai tuˬ ve chi hk'e leh G'uiˬsha yawˇ dawˇ law ve k'o, G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ piˍ taˇ cawˬ la piˇ. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ henˇ yuˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ henˇ yuˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve chaw G'uiˬsha htaꞈ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chaw awˬ suhˉ te laˇ-oˬ pa taw, ngaˬ hui awˬ suhˉ hpehꞈ la tcuh gaˇ ve. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ ka naˉ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw ca k'awꞈ nyi la k'o, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ ka naˉ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ nyi la, miˬguiˬ yaˇ hk'e le taˇ te, miˬguiˬ yaˇ hk'e le a shaꞈ taˇ teꞈ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa, peˬ pa, dawˇ hk'aˇ pa, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'oˆ le. G'uiˬsha chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te dawˇ law ve k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te heuˆ gaˇ ve, chi ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tcuh gaˇ ve leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ chi ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha dawˇ law ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a tuˬ ve chi, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha maˇ tawˍ, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw a yiˇ uiˍ ve dawˇ nyi tuˬ ve le. Taˇ hpehˇ baˬ k'oˆ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o hk'e ceh yoˬ, hk'aˬ hk'e k'ai gaˇ kaꞈ k'ai k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui ve a loˍ, ngaˬ hui ve a loˍ hk'aˇ suh ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'oˆ ma. Ha lehˬ k'o bon yehˬ k'ai, maˇ ha lehˬ k'o bon yehˬ maˇ k'ai. Ha lehˬ k'o hpu taˇ keu, ha lehˬ ve maˇ ha lehˬ k'o hpu taˇ maˇ keu. Ha lehˬ k'o bon lawˬ, maˇ ha lehˬ k'o bon maˇ lawˬ le. Yeꞈ k'oˆ ve bon lawˬ ve k'oˆ kaꞈ, ngaˬ maˇ ha lehˬ maˇ dawˇ cawˇ k'o maˇ k'ai k'oˆ ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ. Chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le dawˇ cawˇ ve a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ le. A shu yawˇ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo peˬ pa ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ k'oˆ gaˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo peˬ pa ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a loˍ hk'aˇ suh ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. A loˍ, a shu yawˇ ve a loˍ, mehˆ kaꞈ a shu yawˇ ve nyi ma hk'aˇ suh ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve law k'o, dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ cawˇ ve maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ. A lo chi hk'e te k'oˆ piˇ ve ma, oˇ hk'e te ve ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ leh, chi hk'e maˇ te ve pa taw ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ leh, bon kaꞈ maˇ ca lawˬ ve, chi hk'e maˇ te ve pa taw ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ leh, hpu taˇ kaꞈ maˇ keu k'oˆ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ceh ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve leh, chi hk'e hpehꞈ laˇ ve teˇ htaˇ gawˬ e maˇ chehˇ chaw yaˇ chaw g'a hteꞈ k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na, oˇ hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e leh ngaˬ hui ve a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve chi ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve hk'aˇ suh dawˇ cawˇ ve hpehꞈ piˇ k'o, maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ, nawˬ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ a law k'o, nawˬ g'a ca dawˇ cawˇ la ve yoˬ. Nawˬ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ a ve law k'o, nawˬ g'a ca dawˇ cawˇ la ve yoˬ. G'aˆ shaˍ maˇ caˇ ve le, ngaˬ nawˬ hui shaˍ ve hk'e le yoˬ. Leh pawˆ leh yaˇ ca k'ai k'o, chaw oˇ ca k'ai k'o, shu k'oˆ laˇ hk'e jaˇ ve leh, tcuhˉ tcuhꞈ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ ve awˬ lawn k'o, caˇ ve chi shu aꞈ maˇ shuˍ leh le. Shu aꞈ maˇ shuˍ k'oˆ ve naˍ hk'awˇ caꞈ keu mehˆ mehˍ laˇ. Shu caˇ ve hk'e le maˇ caˇ leh k'oˆ chehˇ ve ceh le. Maˇ shuˍ leh, chi hk'e hpehꞈ ve a pa taw leh ngaˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Ngaˬ caˇ ve, ngaˬ maˇ caˇ ve a pa taw leh yawˇ kaꞈ maˇ caˇ tcuhˉ tcuhꞈ le. Ngaˬ pa taw leh yawˇ kaꞈ maˇ caˇ k'oˆ gaˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ miˇ ma k'awꞈ caˇ ve tehꞈ shiˍ ve leh pa taw leh, ngaˬ maˇ caˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ caˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ g'a chehˇ ve. Ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ le yawˇ dawˇ cawˇ ve ngaˬ shiˍ ve pa taw, taˇ caˇ k'oˆ leh ngaˬ maˇ yuˬ baˬ, yawˇ caˇ ve hk'e le yawˇ htaꞈ caˇ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ ve shiˍ leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ kaꞈ ngaˬ maˇ caˇ k'o yawˇ kaꞈ maˇ caˇ ve k'o, yawˇ dawˇ cawˇ ve aꞈ maˇ teh k'oˆ gaˇ naˉ le, ngaˬ dawˇ cawˇ ve aꞈ laˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peˍ pa laˇ-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ pa taw, nawˬ ngaˬ hui maˇ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui geh g'a hpehꞈ la tcuh ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ ve a loˍ hk'aw maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve k'oˆ law k'o hk'e leh ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a na ve yoˬ. Ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ maˇ te k'oˆ maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ maˇ dawˇ cawˇ ve te G'uiˬsha ve dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve maˇ nyi leh, ngaˬ hui maˇ ve a ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh law k'o hk'e leh, pa haˉ oˇ tawˆ la ve k'o, awˬ lawn oˇ cawˬ la ve le. Tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve kanˉ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la maˇ g'a ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve nyi ma a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui shu kehˉ shiˍ maˇ jaˇ dawˇ leh, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le te tcuh gaˇ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh nawˬ dawˇ a ve oˇ ve G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e k'ai le, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ nyi tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve a ceh awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh k'oˆ gaˇ, ngaˬ hui ve a loˍ a ceh awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh, chi hk'e te peˍ pa tuˬ, chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ a ve a ceh k'oˆ tuˬ ve G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ k'o ngaˬ hui k'oˆ tuˬ ve a G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve. Ngaˬ hui hk'aˬ ma k'oˆ gaˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o taˇ k'oˆ taˇ yaw k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'a yaw a ve tawˇ hkawˇ awˬ bon maˇ cawˬ leh yaw baˬ chehˇ ve, awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw maˇ hawˍ yaw chehˇ ve, tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le yaw a ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ k'o, ต้องรับผิดชอบ le, hpehˇ baˬ maˇ hpehꞈ, ponˬ baˬ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ a, nawˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e te yaw kaꞈ yaw loˬ, teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a peu-eˬ mehˆ le teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ laˇ hk'e k'oˆ leh, oˬ htawˇ mawꞈ k'aw leh nyiˇ maˬ shehˆ maˬ kaꞈ nawꞈ gaˇ ve le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'oˆ gaˇ ve, teˇ g'aˇ k'oˆ chehˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ cawˬ heˆ maˇ heˆ, mawꞈ k'aw tzuhˆ ve teˇ pawˆ pawˆ k'o le maˇ caˉ daꞈ daꞈ kaꞈ yaw keu gaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui yaw a ve teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ le le chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ k'o, chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yaw a te chehˇ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui te g'a dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve chi hk'e leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ a ve laˇ, maˇ cawˇ ve laˇ, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi tuˬ ve a yiˇ uiˍ a haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ. Awˬ lawn teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ shiˍ cehˬ shiˍ k'o taˇ yaw keu. G'uiˬsha a loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve maˇ shiˍ k'o lo kaꞈ taˇ k'oˆ. Hk'a dehꞈ nyi a nyi shu hk'aˬ hk'e k'oˆ leh hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ kaꞈ, shu k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn oˇ ve nawˬ hk'a dehꞈ na nyi, nawˬ hk'a dehꞈ shiˍ leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ law, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ law, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ cawˇ dawˇ htaˇ maˇ heˆ law k'o hk'e leh taˇ yaw keu sheˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh chaw yaˇ chaw maˇ shiˍ ve a pa taw leh, nyi hk'aˇ suh ve nyi ma sha ve a ceh te leh, maˇ na g'a peuˬ sheˍ kaꞈ, maˇ shiˍ peuˬ sheˍ kaꞈ, maˇ cawˇ a ve shaˍ kaꞈ k'oˆ keu yaw keu a leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh awˬ lawn oˇ ve a caˉ daꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ leh meuˇ k'o hk'e awˬ lawn oˇ ve a caˉ daꞈ leh, oˇ ngaˬ hui k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ hkui hteˆ poˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ca hpehꞈ la puiˉ ve g'a cawˬ ve. Chi a pa taw leh yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ te. Ngaˬ hui yaw a ve teˇ hkawˇ le le, ngaˬ hui dawˇ nyi leh ngaˬ hui dawˇ tawˆ la leh yaw chehˇ ve teˇ hkawˇ le le ngaˬ hui awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ma mehˆ k'ai dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. Heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui taˇ te. Miˬguiˬ yaˇ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui taˇ k'oˆ. Lehˬ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ yaˇ k'oˆ chehˇ ve, miˬguiˬ yaˇ te chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ paˇ ca awˬ paˇ ca leh awˬ hk'e leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te maˇ cawˇ ve shaˍ kaꞈ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te ve miˬguiˬ yaˇ awˬ hk'e leh chi hk'e awˬ ceuˬ te chehˇ ve le. Hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ chi hk'e taˇ te. Hk'a dehꞈ nyi sheˍ le. Maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ nyi sheˍ. Maˇ te sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ nyi sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui k'oˆ a ve teˇ hkawˇ le le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jeˬ ve awˬ nyi htaˇ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le, hk'e le ponˬ k'ai tuˬ ve a, hk'e le hpehˇ k'ai tuˬ ve a, hk'e le hpanˍ k'ai tuˬ ve a te leh a shaꞈ teꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui yaw a te ve teˇ ceuˬ le le hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ dawˇ a nyi sheˍ. Ngaˬ hui te a te ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha ve a loˍ yuˬ veu laˇ leh tehˆ a nyi sheˍ. Liꞈ hpu yuˬ veu laˇ leh tehˆ a nyi sheˍ. Liꞈ hpu cawˇ ve, Liꞈ hpu hk'aˇ suh hawˍ ve htaˇ, ngaˬ hui k'oˆ cawˇ ve, te cawˇ ve, k'ai cawˇ ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh maˇ g'a. Chaw chi ma ma ve a pa taw leh, nawˬ kaꞈ teˇ ceuˬ dawˇ cawˇ, ngaˬ kaꞈ teˇ ceuˬ dawˇ cawˇ, yawˇ kaꞈ teˇ ceuˬ dawˇ cawˇ ve le. 10 g'aˇ k'o 10 ceuˬ dawˇ cawˇ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ hk'aˬ ve teˇ maˬ te tuˬ le. Chi a pa taw leh, chaw chi ma ma ve hk'a peu-eˬ dawˇ cawˇ ve kaꞈ teh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ca teh laˇ k'o, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw oˇ kaˬ lo gaˬ la g'a ve, oˇ kaˬ lo hpehꞈ la g'a ve. Chi a pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ ehˉ 21 te 23 awˬ hk'aw ca nyi k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ haꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ hk'a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le Awˬ pa G'uiˬsha gu teh ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw gaˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Ngaˬ haꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ hk'a k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ chaw anˇ tuˬ te g'a ve, neˇ kaꞈ g'aꞈ g'a ve, naˬ ve kaꞈ bon lawˬ na-e g'a ve le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ anˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te g'a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, nawˬ haꞈ ngaˬ maˇ shiˍ daꞈ k'o, nawˬ haꞈ ngaˬ maˇ shiˍ daꞈ k'o. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ haꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui maˇ g'a gaˬ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui maˇ te ve G'uiˬsha yawˇ maˇ mawˬ, Yeˍsuˆ yawˇ maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui maˇ g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha a loˍ cawˇ a laˇ maˇ cawˇ laˇ, ngaˬ hui te a dawˇ ve, ngaˬ hui k'ai a dawˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ a dawˇ ve, ngaˬ hui yaw a dawˇ ve, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ti ngaˬ hui chehˇ ve yoˬ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le ngaˬ hui awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ ve, ngaˬ hui te a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ ve. Chi a pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te chehˇ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e ceh ve teh chehˇ ve le, ngaˬ hui ve dawˇ cawˇ ve nyi ma sha ve awˬ hkuiˉ puiˍ laˇ, G'uiˬsha ve awˬ hkuiˉ puiˍ laˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ hui hk'a yaw peuˬ a ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hui awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ k'o. Chi a pa taw leh, ngaˬ hui tawˇ yaw shaˉ yaw ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve dawˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh te tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngeh chaweh ve hk'aw g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e caˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˍ laˇ ve pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ.